אמן. אז איך וועל נישט מאכן תפילות פאר די ארבעט, און קלמן בן איידל ארבעט ביי ראשון לציון. אמן. איך בין דער זון פון הרב שטענצל, און דער אח אני מוהל רעדט נאך נאך דער זיידע ר' שלמה שטענצל, אז מען וויל א ברכה אז די די וואס דער זיידע האט געמאכט וואס ער הייסט ער איז אוועק ממש פאר ניין חדשים, דער זיידע ר' שלמה, אז מען וועט קענען ממשיך זיין צו מפיץ זיין די משנה אין הלכה יומית, אז דער רב וועט בענטשן, דער זיידע האט געמאכט די אלע יארן די משנה אין הלכה יומית אז מען וועט קענען ממשיך מפיץ זיין. משנה יומית, הלכה יומית, דער זיידע האט מתקן, דער עלטער זיידע האט מתקן געוועזן ר' יונה, און ר' שלמה דער זיידע וואס דער רך הנימול הייסט נאך אים, דארף א ברכה. זאל לערנען תורה. אמן.